Oke, kembali sedikit informasi kepada tuan rumah agar kiranya air minumnya dibawa ke panggung. Sedikit informasi kepada tuan rumah agar kiranya air minumnya dibawa ke panggung.